Açık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra hepinize merhaba. Evet. Şimdi gel Azade otur sen de. Aramızda bir çiçek. Birleşemedin mi? Kıvrılıp gireceksin. Bugün tanıtacağımız bir darbeli matkap. Evet. Neydi? Stanley marka. Evet, Stanley marka. Evet, Duruş dünyanın... dışı model. 18 watt. Dur bakayım, önce bir açsın bakayım bir tane içinden ne çıkacak. Açılımı ben yapabilir miyim? Birini sen aç, birini sen aç. Tamam. Hadi bakayım. Pıt diye açın. Oradan değil, şuradan açılıyor. Sen de aç. Açtınız. O açtı Şimdi sadece. yatırdık. O açtı sadece. Açıyoruz. Ya niye açıyorsun Egemen? Bir yerinde İkisi duramıyor kaç? musun? Ne Açalım var mı? o da açaydı iki tane ya. Şuna çevirelim. Hadi tutun da açalım. Açtın mı lan kilitini? Oo. Pıt diye açtık ha. Evet. Pıt. Ama demedik ki abim açtı. Matkabı ben Ya tanıtacağım. abi şey yani acayip bir çocuk olan o. Evet, ilk karşımıza 1, 2, 3, 4 tane şey çıkıyor. Ne çıktı? Aletler çıkıyor. Aa, İlk çok olarak güzel. matkabımızı tanıtalım. İçinde ne parçası var? Bak. Şimdi şöyle bir şarj Aç, aleti. Şarj aleti. Bu şarj aletimiz Ay, şöyle Dur, Ben bir tane. kablolu, Bunu güzel. Akü. akü bu. Başka çantamız güzel. İki tane akü Başka var. da bir şeyimiz var. İki tane burada. akü var. İki tane Akümüz var. akü var. Evet. Yani pilleri. Pil. Evet şimdi matkabı eline aldı. Evet, gördüğünüz gibi bir darbeli matkap. Adı Fakat neydi? çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Tak şunun çiçeğini. Çünkü fişi takılı değil. Fişimiz. Fiş değil Fiş ya. burada. Fiş burada. Biz şarj ediyoruz. Bizim alet şeyli. Pilli mis gibi. Oh, şu anda çalışır konuma geldi arkadaşlar. Basılmıyor. Yok ya. Yapamadı ya. Aa. Yapamadı yani bir alet yani. Aa, Bu kadar basit. çalışmıyor. Dur bir dakika ben gelirim. Dur bakayım. Hayır. Dur bakayım. Acaba şey Dur mi? lan. Dur. La bir sen. Ya Q'yu takalım. La bebe. Şman versene Ulan şunu. bataryayı getireceğim. La yok. Leyla kalkma otur yerine sen. Evet tamam, çalıştı sıkıntı yok. Bas bakayım tam bas. Evet. Hava geliyor. Şimdi aletimizin önce ne özellikleri var? 2 tane vitesi var. Evet, iki vitesli. Fena değil. Işığı var sanki. İki vites Işığı var. hız ayarı. Evet. Sonra Ondan ışık sonra varmış. şeyimiz var. Bir küçük bir şey diye giden bir şey var. Onun O Işık şey da var. neydi? tork. Torku. Evet, tork. Işık da var. Bu sayede daha derinlere, daha zorlu yerleri delebiliyor. Yani mesela memoyu delebiliriz. Mesela Egemen'in Sağı sola yeri göbeğini var. deleceğiz. Hayır. Işığı var. Işığı da var. Takma geri çıkarma şeyi var, sağ sol yani. Ondan sonra Ondan sonra yanında gelen hediyemiz var. Onu da gösterelim mi? hediyesine Bir yıldız uç, bir de düz uç, bir tane uç geliyor. Evet. Takalım mı? yok Takalım. takmayalım ya, takmayın siz. Ben takalım. Sizin gibi arsızlara. Evet. Bunu kaça aldık biz? 900 Diğer- lira. Evet. Ama 900 lira. internette daha da pahalı. Evet. İnternette 1200 liraydı ama biz 900 liraya kapattık. Evet. Şu anda ucunda yıldız şey takılı. Aa, ben de. Bu Ben de. bu en son olan yeni çıkmış. Evet. Bir de mesela bunun eski modeli var. Eski modeli kömürlüymüş. O yılda bakım istiyormuş. Bu yeni çıktı. Arasında 100 lira fark vardı. Bunu aldık. Bu ondan çok daha iyi. Kömür bakım istemiyor. Daha güçlü. İki vites. Kaç torktu? 29 tork mu? 22. O 22 değil de bu 29 tork. 18 wattı var. Ha 18 watt. 2 amper. Evet. Evet. Güzel bir alet. Şimdi şu şeyi deneyelim. 1-2 ayarı var ya. Şu anda Vitesi mi attı? evet, vitesi Vitesi şu an attı. Bas şu bakayım anda nasıl? 1'de. Bir mi? Evet. Biraz daha bas bakayım. Oo. Şimdi 2 yap bakayım vitesi. Tamam. İki. Hızı daha artacak. Bas bakayım. Oo, Allah. Artmadı gibi sanki ya. Ne dersiniz? Artıyor herhalde. Biraz daha güçlü yapıyor. Daha sanki böyle.
Kızartmıyordur ama Versene bir daha. bakayım. Ol bakalım. Bir bakayım. Ol. Mesela bununla demiri de delebiliyormuş. Ondan sonra tahta zaten. Darbeli işte anladık. Beton, Evet. beton da delebiliyor. Sonra. Ama mesela bayanlar da kullanabilir. Ucuna mikser gibi böyle bir şey takarsanız mesela güzel şöyle kek çırpabilir. Basarsınız. Ondan sonra başka Evet. ayran çırpar. Hafif hafif. Evet. Çok güzel çırpar. Evet. Ondan sonra başka da bir boka yaramaz. Evet. Şurada bu. Lan Şimdi biz de lan. biz bunu bir yere delmek istedik ama delecek bir yerimiz yok. Yok. Evet. O zaman Şöyle poşetimizi alalım. Stanley. Tanıttık Stanley'i. Şimdi o zaman Kapatalım Stanley'i. kutusuna yeniden koyalım. Ver bakalım. Düşürme. Evet şimdi Sokalım. Ben kapatayım mı? videomuzu sonlandıralım. Seni Hanzade videomuzu kapat. Bekleyin ilk önce kutusuna yeniden koyalım. Niye koymayla uğraşalım canım, Allah Allah, kapat. Kapat. Videodasın. Çabuk kapat, bas tuşa. Nasıl geçeceğim? Nasıl Hadi. geçecek? Allah nasıl geçecek? Şuradan geç ya. Geç ya. Allah Bak Allah. şöyle. Atlayıver çekirge. Bas düğmeye, bay bay. Bay bay. Bye bye.